Meunyoe na statement bahwa saboh-saboh partai lah partai pejuang, seunambong dari perjuangan, atau memang nyang ék merealisasi perjuangan atau MoU Helsinki adalah partai A, partai B, partai C. Nyan han ikab lé, Bang? Nyan droe kalon? Hana. Hana meunoe, lam politik nyan han ikab reumui. Hana reumui lam politik. Kalau peugah lé meunoe, nyang peugah nyan hana, nyang hana peugah nyang na. Tak meunan. Ya, hana pat amat ata nyan. Oh, takheun hana, mungkin jeuet cit akan terjadi. Siapa tahu terjadi chaos politik. Siapa tahu ada pelemahan di pusat. Siapa tahu ada hal yang memang bergejolak sehingga ada momen untuk Aceh. Maka jih ureueng tameusaboh lé, berbeda partai biasa. Kiban droe neukalon peluang partai lokal? Apakah partai lokal akan terpuruk di 2024 atau memang peluang lebih bagus, Bang, dengan kehadiran beberapa partai lokal baru? Jadi meunoe persoalan partai lokal. Pun karena kan salah sigoe ureueng partai lokal. Cuma mungkin hana etis untuk menjelaskan secara detail sebagaimana. Cuman nyang jeuet lôn peugah meunoe. Nyang harus tapahami lé geutanyoe, uroe nyoe tanyoe harus kolektif. Ha? Bervariasi, partai nyang kon saboh uroe nyoe. Meunyoe kheun jameun kon poh putéh, tapi hana tanyoe. Jadi, mungkin kemungkinan ukeue nyoe untuk mengisi dewan DPRK atau DPRA mungkin lebih hana lé nyang dominan. Ha, hana lé nyang dominan. Baik parlok ataupun parnas tidak mendominasi lagi. Hana lé mendominasi. Karena dengan pengaruh-pengaruh ureueng kan ka paham, ka carong ureueng uroe nyoe. Ka carong ureueng uroe nyoe. Ha, mungkin akan pilih nyan caleg-caleg nyang berpotensial, caleg-caleg nyang na visi dan misi. Ha, kadang-kadang caleg nyang na potensial nyan diduek bak parnas, ataupun diduek bak parlok kan. Arti jih meunoe, hana lé saboh ukuran. Hana lé saboh ukuran untuk mendominasi. Ha, dan isu-isu perpecahan nyan hana peureulèe lé tagaungkan, hai kab lé. Arti jih meunoe, parlok, parnas nyan saban. Soe nyang duek singoh nyang teuga keureuja, nyang teuga jakoe rakyat. Hai teuga jakoe meuseu untuk meurayu lah. Ka piléh lôn, ka bantu lôn, ka piléh partai lôn. Meunan carong nyoe. Masalah politik nyoe pane na, kadang-kadang keuluwarga droe nyang dukung droe tu. Masalah. Ha, maka jih uroe nyoe ureueng ka cerdas. Ka carong nah. Ha, kadang tanyoe ngon aneuk, carong aneuk tanyoe. Karena pakon jih? Pengaruh pergaulan. Na imeungon di Banda Aceh, na imeungon di Medan. Jadi jih, pola pikir jih kan ka terbuka. Bèk takheun nyan kadang keluarga sendiri nyoe hai tem dukung partai geutanyoe. Arti jih uroe nyoe, nyoe saboh rahmat bagi tanyoe. Dengan pergolakan politik ka 18 thon kan ureueng ka cerdas uroe nyoe. Nyoe kekayaan secara finansial gohlom na ureueng Aceh. Nyoe mungkin nyoe kekayaan intelektual mungkin ka leubeh ureueng Aceh. Ureueng ka jra-jra that nah. Jadi hai pajoh lé abang mangat. Meunan mantong. Hana lé nyang dominan mati peugah beuh. Ya. Menurut droe, menjual perjuangan partai, partai seunambong peujuang, partai nyoe partai jih, hana ikab lé, Bang? Kiban? Meunyoe na statement bahwa saboh-saboh partai lah partai pejuang, seunambong dari perjuangan, atau memang nyang ék merealisasi perjuangan atau MoU Helsinki adalah partai A, partai B, partai C. Nyan han ikab lé, Bang? Nyan droe kalon? Hana. Sama meunoe, lam politik nyan han ikab reumui. Hana reumui lam politik. Kalau peugah lé meunoe, nyang peugah nyan hana, nyang hana peugah nyang na. Tak meunan? Ha, hana pat amat ata nyan. Oh, takheun hana, mungkin jeuet cit akan terjadi. Siapa tahu terjadi chaos politik. Siapa tahu ada pelemahan di pusat. Siapa tahu ada hal yang memang bergejolak sehingga ada momen untuk Aceh. Maka jih ureueng tameusaboh lé, berbeda partai biasa. Tak meunan? Pane na teuntèe lé, kadang kan ka lagèe kejadian peue negara peue inoe. Sudan. Sudan. Sudan, Sudan. Ah, Sudan. Negara pendidikan nyan, detail negara pendidikan nyan Sudan. Tapi bisa bergejolak politik. Nyan siap han tanyoe singoh tameusaboh. Bèk gara-gara partai politik kan tamupoh-poh dari keudroe singoh. Jadi meunoe ada step by step. Oh, persoalan uroe nyoe masalah politik hai ka pitu. Hana konsep lam politik nyan. Makanya meunyoe politik di Aceh uroe nyoe kan, han dilawan itra rajah geuh na. Kon lagèe tapeugah ipeubuet. Dan ipeubuet kon lagèe peugah. Hana ada kiban nyang teujadi meunan. Tapi nyang inti jih persatuan, merajut persatuan, merajut silaturahmi. Berbeda partai itu hal yang wajar. Karena mungkin kita saboh-saboh partai kan. Nyang meunan. Oh, toh nyang galak ék dewan, ék ju. Toh nyang le suara geuduek. Hana le suara berarti coba lagi tahun depan. Ha. Pane na hék-hék that na, jak peugah lé awak Nasir Uman mangat awaknyan di nanggroe luwa peugah haba. Geutanyoe meucang-cang di droe-droe nyoe. Ya. Gadang kan rumoh dah diurus, ya urus di Aceh. Ya, Bang. Bang Fahmi, meunyoe menurut Bang, memang na tujuan untuk peupoh partai lokal? Meunyoe tujuan cit na, thon ka ureueng nyang galak musoh meunang lé. Ka meunan lé. Ya, cuman tanyoe hanjeuet tapastikan nyan rahasia-rahasia perusahaan partai nyan. Hanjeuet, meunyoe peugah ilôn kan salah, lôn masalah. Adak hana masalah secara hukum lôn, secara sosial ipoh, ka meunan lé. Ha, cuman tanyoe ureueng harôh tapeudeuh bahwa ureueng Aceh ureueng jaroe. Bèk pat di mana? Pakon jeuet jameun tanyoe? Tanyoe singa Asia Tenggara pakon? Karena tanyoe bangga dengan bahasa droe, persatuan droe, budaya droe, ka meunan lé. Nyan nilai persatuan lé beukeu. Peue jak peugah nyoe peugah jih hana ureueng caki nyan. Lagèe peurasa bah 10 ribèe, 13 droe lé ureueng jak. Cuman deungon nyan, tapatéh lom nyoe. Ayah na payah tanggapi lé. Lôn kira kaji nyan nah. Nyoe lôn kan teungoh ngon rakan-rakan nyoe. Ya. Cuman lôn selesaikan laju bèk lé menjadi polemik ah. Oke. Terima kasih, Bang. Hai. Ya. Pesan khusus buat bangsa Aceh. Ya. Ha? Ya. Tanyoe saboh bangsa nyang terhormat. Ha? Merajut persatuan. Bèk pecah belah. Biasa nyang partai. Lagèe lôn dari partai A jeuet kuplueng partai B, pakon? Hai, na hal-hal pertimbangan politik ka meunan. Nyan hal nyang wajar. Beuh, Haji Ahmad. Oke. Jeuet, terima kasih Bang Fahmi Nazula. Beuleuheun bak jalan dan melanjut silaturahmi ke lain tempat mungkin. Oke. Hana serius, karena lôn lam perjalanan kan. Jeuet. Teungoh meunyoe mungkin jeuet peupaih lom watèe dan jeuet kondisi. Dan saran lôn saboh teuk, nyan kan meunyoe jeuet teuk ngon ureueng-ureueng berkompetensi untuk menjawab persoalan perjuangan tu. Ya. Bèk mubruk-mubruk GAM, bèk mubruk-mubruk PA, bèk mubruk-mubruk PNA dan lain partai bèk mubruk-mubruk. Oke. Tanyoe peureulèe ureueng cerdas ni. Oke. Nyang peureulèe talawan lah tadi. Oke. Oke. Terima kasih Bang Fahmi. Lôn tutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.